Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Индигир өрүс баһыгар уонна салаатыгар ардахтар тохтоотулар. Манан сибээстээн Агаякаан, Уус Ньара уонна Ала Чубук гидропостарыгар уу таһыма түстэ. Дойдуга аҕа, өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларынан Уус Алдан улууһун дьаһалтатын дьиэтин үрдүгэр аан бастакытын Россия былааҕа тэлээрдэ. Күн сарсын Арктикатааҕы агротехнология университетын ипподрома тэриллибитэ 90 сылыгар регионнар икки ардыларынааҕы ат сүүрдүүтэ ыытыллыа. Сыспай сиэллээхтэри аҕыс араас кэрчиккэ сүүрдүөхтэрэ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрбитинэн Индигир өрүс баһыгар уонна салаатыгар ардахтар тохтоотулар. Манан сибээстээн Агаякаан, Уус Ньара уонна Ала Чубук гидропостарыгар уу таһыма намтыыра бэлиэтэнэр. Ааспыт суукка иһигэр 329 сантыметр түстэ, оттон Өймөкөөн гидропоһугар суукка саҕаланыыта муҥутуур кээмэйи куоһаран 512 сантыметрга тиийбит. Бүтэһик аҕыс чаас иһигэр туох да уларыйыы көстүбэт, билигин Өймөкөөн бөһүөлэгэр быыһыыр сулууспа исписэлиистэрэ үлэлииллэр. Үөһэ Дьааҥы уонна Мииринэй оройуонугар уопсайа 8 гектар иэннээх сиргэ саҥа икки баһаары буллулар, өссө икки уот туруутун Кэбээйи уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар тохтоттулар. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 11 баһаар ойуурга умайар, икки сыһыыны-хонууну сиир. Уоту суһаллык бохсуу 63 бырыһыаҥҥа тэҥ. Миэстэтигэр уопсайа 466 киһи, аҕыс единица техникэ, итиэннэ үөһэттэн кэтээн көрүүгэ 19 салгын суудуната үлэлиир. Өссө түөрт көтөр аал умулларыыга сылдьар. Быйыл Бүлүү улууһугар от былаана 24 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэһэр, ол эрэн бэс ыйыгар хаһыҥчаан от үүнүүтэ бытааран, ол кэннэ күүстээх ардах түһэн, оттуур ходуһалар ууга баран, балаһыанньа уустугурда. Оттооһуну сүрүннүүр суһал ыстаап тэриллэн хонтуруоллуур үлэни ыытар, ол чэрчитинэн атырдьах ыйын 12 күнүттэн улуус үрдүнэн оттооһуҥҥа 13 нэһилиэккэ ыксалаах быһыы-майгы биллэриллибитэ. Ыраах сирдэргэ оттооһуҥҥа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр сайаапка баран турар, манна уопсайа 25 биригээдэ тахсан оттуур. 4555 туоннаны бэлэмниэхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан от былаана 63 бырыһыана туолан турар. Саха сиригэр сетевой учитель диэн пилотнай бырайыак үлэтин саҕалаата. Тустаах программа сэттис, тохсус кылаастарга физика, химия уонна биология учууталлара тиийбэтин быһаарарга туһуланар. Бырайыак олоххо киирэрин туһунан Ил Дархан Айсен Николаев үөрэҕирии үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы пленарнай мунньаҕар иһитиннэрбитэ. Онуоха сыыппара технологиятын, куйаар ситимин туһаныы үөрэх эйгэтин сайдыытыгар сүрүн хайысха буоларын ыйбыта. Бүтэһик биэс сылга өрөспүүбүлүкэ оскуолаларыгар 11 тыһыынчаттан тахса цифровой оборудование турбут. Иккис сылын выпускниктары тэйиччиттэн олорон үөрэтэр үөрэх киинэ үлэлиир. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр киин куоракка бастакы президент Михаил Николаев аатынан саҥа оскуола арыллыа. Үөрэх кыһата президент оскуолатын ситимигэр киириэ. Бу туһунан үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньаҕар Ил Дархан иһитиннэрбитэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр президентскэй оскуолалар 1997 сыллаахха Михаил Николаев көҕүлээһининэн тэриллибиттэрэ. Оттон оскуолаларга саҥа үөрэх дьылыттан өссө биир туһалаах саҥа барыл олоххо киирээри турар. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ 90-тан тахса кыһатыгар медик хосторо оҥоһуллан, аны оҕолору миэстэтигэр көрүөхтэрэ. Баччалаах сырдык киэҥ кабинекка киэрэ өрө көтөҕүллэн үлэлии кэлэр буоллаҕа быраастар ол иһин хосторун бэриэллэр. Үөрэх саҕаланна да 29 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрин көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ тумууну, дьаҥы, дьаһаҕы утары быһыыны биэриэхтэрэ. Үлэлээрибит кэтэһэ сылдьабыт, үрдээҕин үөрэбит. Оҕолор эмиэ маннык киэҥ-куоҥ медицинскэй учреждениеҕа кэлиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбыт. 29 нүөмэрдээх кыһа Дьокуускай куорат биир улахан оскуолатынан биллэр, ол гынан баран эмчитэ суоҕа. Онтон билигин үрүҥ халааттаах аанньаллар мэлдьи үлэлиэхтэрэ. Быйыл үөрэнэр куорпу салҕаан кэҥэтэн биэрбиттэрэ. Онон тииһи эмтиир тэриллэргэ тиийэ туох ирдэнэрин барытын тэрийдилэр. Оҕо-оҕо буоллаҕа дии, ол иһин истэрэ ыалдьар, төбөлөрө ыалдьар, били улахан бириэмэлэрин барытын оскуола иһигэр атаараллар. Ол иһин прививочный кабинет, процедурный кабинет толору туолан турар оборудованиелаах кабинет буолан турар. Онон быйыл Бу первой поликлиниканы кытары Минздравы кытары алтыһаммыт, үлэлэһэммит докумуоннарын барытын ситистибит. Кырдьык үөрэх кэмигэр оҕо соһуччу ыалдьыан, алҕас илиитин-атаҕын өлөрүөн сөп. Дьэ ол иһин быйыл республикаҕа 96 оскуолаҕа медицина хосторун арыйан эмчиттэр үлэлиэхтэрэ. Дьокуускайга 44 оскуола саҥа барылга кытынна. Үөрэх дьаһалталарын өттүттэн ирдэбиллэр быһаарыллыбыттара, ол эбэтэр медицинскэй пууннары санитарнай ирдэбилгэ сөп түбэһэр гына өрөмүөннээһинэ, интернет ситимин киллэрээһинэ, доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин кытары договор түһэрсэн медицинскэй пууннары бас билиилэригэр биэрээһинэ. Доруобуйа харыстабылын дьаһалталарын өттүттэн медицинскэй пууннары анал оборудованиенан хааччыйыахтаахтар, санитарнай-эпидемиологическай түмүгү уонна медицинскэй өҥөнү оҥорорго лицензия оҥотторнулуохтаахтар. Медицина хосторун 500-тэн тахса үөрэнээччилээх кыһаларга тэрийэллэр. Маннык үлэ үүнэр көлүөнэ чэбдик улаатарыгар сүҥкэн суолталааҕа өйдөнөр. Екатерина Мосова, Виктория Федорова, Стас Потапов, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка патриот ыччат киинэ арыллыахтаах дьиэтин өрөмүөнэ салҕанар, эбийиэк ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Билигин манна уонча киһи үлэлиир, күн бүгүн муоста бүрүөһүнүн уонна штукатуркалааһын үлэтэ барар. Киин 3000 квадратный метрэ иэннээх буолуо, манна ыччакка аналлаах маастар-кылаас ыытарга коворкинг хос, графика худуоһунньуктарыгар хас да анал сирдэр баар буолуохтара. Ата билигин бу сүрүн үлэ бүттэ штукатурка, шпаклевка. Бу түмүктээн эрэллэр үлэһиттэрбит. Таваны тутиха үлэ үшү бара турар. Өссө билигин закуп материала бара турар күскэ. Поставщиктар бүгүн кэпсэтэ сылдьабыт. Билигин уже хорох тохтор төлөөбүппүт. Айаннаан иһэллэр. Уонна бу ый бүтүүтэ булла дии бу дальше салгыы стяжка полов булар. Ол аты семеннэн кутабыт, тэҥнээн биэрэбит муссабытын. Дойдуга аҕа, республикаҕа Ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан Уус Алдан улууһун дьаһалтатын дьиэтин үрдүгэр аан бастакытын Россия былааҕа тэлээрдэ. Бэлиэ күҥҥэ улууска дойду былааҕын үүнэр көлүөнэ тутан киллэрдэ. Үрүҥ, халлаан күөх, кыһыл өҥнөөх былааҕы дьаһалта дьиэтин үрдүгэр анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа таһаарда. Оттон дойдубутугар Москва куорат Кремлин үрдүгэр 1991 сыллаахха атырдьах ыйын 22 күнүгэр үс өҥнөөх былаах бастакытын күөрэйбитэ. Онно олоҕуран Россия былааҕын күнэ 94 сылтан дойду бастакы президенэ Борис Ельцин ыйааҕынан бэлиэтэнэр буолбута. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар Россия чиэһин көмүскүү сылдьар уолаттарга анааммын диэхпин сөп. Бэйэм санаабынан. Ол иһин бу былааҕы өрө көтөҕөрбөр миэхэ бу биир дойдулаахтарбыт иминнаттан ыарахан сиргэ сылдьар уолаттар доруобай дьиэлэригэр төннөн кэлэллэрэ эрэ баҕарабын диэн. Бу күннэргэ Горнай улууһугар аҕам саастаах дьоҥҥо анаммыт 10 күннээх лааҕыр түмүктэннэ. Тэрээһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин Уһун үйэлэнии диэн бырайыагын чэрчитинэн ыытылынна. Аҕам саастаах дьоммутун күннээҕи олохтон сынньатарга, аралдьытарга, үйэлэрин уһатарга анаммыт лааҕырга өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан кыттыыны ыллылар. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Томпо, Орто Халыма, Дьокуускай куорат ыалдьыттара дуоһуйа сынньанан, Куорунай улууһугар дьонугар-сэргэтигэр махтанан тарҕастылар. Бу Горнайга вообще сылдьа илик этим. Суола-ииһэ бу үчүгэйин, куорат суолун аары үчүгэй гладкай асфальт суол эбит. Уонна бу айылҕата үчүгэйин, үрдүк бэйэлээх сиргэ турар. Мин наһаа олох астынным. Манна баар эбит суорат саама хойуу, сибиэһэй, сүөгэй сүүрдүллэн тахсыбыт. Биһи куоракка итинниэ хаһан да амсайбатахпыт. Наһаа астынным, сып-сымнаҕас килиэби кытта бобуччу сиибит. Ойор күннээх, кустук өҥнөөх оҕо саастарын ахтыбыт ытык кырдьаҕастарбыт Петр Аввакумов аатынан кииннэммит библиотекаҕа ыалдьыттаатылар, туойунан оҥорууга маастар-кылаас кэмигэр сатабылларын холоннулар, Августина Филиппова мастарыскыайыгар экскурсиялаатылар, Семен Софрон Даниловтар дойдуларын боруой илэ харахтарынан көрдүлэр, киэһээтин баянынан үҥкүү-ырыа доҕуһуолланнылар. Тэрээһиннэрбит оттон насыщеннай программалаах этэ. Араас хайысхалаах, араас хабааннаах тэрээһин барыта ыытылынна. Ону бастаан хадэрэ били нэһиилэ хааман киирэр кырдьаҕастарбыт, аҕам хаастаах дьоннорбут кэнникиннэн олох били бэйэлэрэ пионер курдук оҕо Оҕолор курдук хүүрэ сылдьар буоллулар. Бу киэҥ программа таһынан аҕам саастаахтарбыт бэйэлэрэ ретро-быыстапка тэрийдилэр. Экспонаттарынан биирдэстэрэ 86 саастаах Анна Заровняева ийэтэ тигэн биэрбит үс сааһыгар кэппит былааччыйата сабыс-саҥа көстүүлээх ыйанан турара киһини сөхтөрөр, үөрдэр. Акырка сылдьан астанан бөҕө, ынырыктык астаннабыт олох. Икки төгүл үрдээсибит билээр. Наһаа үчүгэй. Чэпчээтибит, сынньанныбыт олох. Дьиэҕэ сытар курдук буолбута холобура. Ити курдук пионерскай лааҕыр саамай кэрэхсэбиллээх түгэннэринэн толору, аҕам саастаах дьоммутугар умнуллубат өйдөбүнньүк бэлэхтэрин хаалларда. Россия Сивцева, Михаил Мордовской-Михута, Горнай, Бэрдьиэстээх. Амматааҕы волонтер үлэ тэрээтэ 2002 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир, үрбэ үс сылтан балаһыанньата уларыйан, оскуола оҕолорун үлэ тэрээтэ диэн буолбута. Манна үс сезоҥҥа аҕыстыы оҕо сылдьан сайыннарын туһалаахтык атаараллар, күн ахсын үлэ тэрээтин иитиллээччилэрэ нэһилиэк дьаһалтатын дьиэтигэр мусталлар. Манна чуолаан элбэх оҕолоох ыаллар, доруобуйатынан хааччахтаах, учуокка турар оҕолор итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро сылдьаллар. Күн аҥара сарсыарда 9 чаастан күнүс эбиэккэ диэри үс-түөрт уулуссаны кэрийэн ыраастыыллар, тапталлаах Аммалара ыраас буоларын ситиһэллэр. Хамнастара бу нэһилиэк администрациятыттан 12 тыһыынча көмөһөх курдук сумма. Онно сенсоризация эмиэ 7 тыһыынча көмөһөх тоҕуһунча курдугу биэрэллэр. Уопсайынан бу илиилэригэр туталлара оҕолор 19 тыһыынча түөрт мөһөх курдук буолар. Билетен көрүөххэ наада уопсайынан бу кэлин сылларга Аммабыт үрдээҕин ырааһырда бу оҕолор үлэлээннэр бу проект уопсайынан наһаа хайыыр. Быдьаһыктаах оҕус хамнаһа үрдүк буолан атын былырыын, например, оҕо уһунча оҕо кыттыбыта атын заявление биэрбиттэрэ. Онтон оттон бу эмиэ үрбэт үөт оҕону ылабыт буоллаа дии. Күн сарсын Арктикатааҕы агротехнология университетын ипподрома тэриллибитэ 90 сыла бэлиэтэнэр. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ регионнар икки ардыларынааҕы ат сүүрдүүтэ ыытыллыа. Сыспай сиэллээхтэрэ аҕыс араас кэрчиккэ сүүрдүөхтэрэ, саха аттарын туспа 4800 миэтэрэҕэ сырыһыннарыахтара. Ону ааһан оҕолор пониякка ыҥыырга олоруохтара уонна сиэллэрэн сүүрдүүгэ итиэннэ сүүрдэн иһэн оҕунан ытыыга күрэхтэһии былааннанар. Улахан тэрээһиҥҥэ Бурятияттан үс аты аҕаллылар, оттон Саха сириттэн Амма, Чурапчы, Сунтаар, Мэҥэ Хаҥалас, онтон да атын улуустар кыттыахтара. Тыһыынчаҕа сүүс метрэ үһүрэр үс саастаахтарга чөмчүүк диэн биэ. Ньургун Никентьевич Пинигин бириһигэр. Онтон тыһыынча алта сүүскэ Natural King үһүрэр уонна тыһыынчаҕа сүүскэ Талбан. Бу үс ат Манчаарыга үһүрбүттэрэ иккитэ. Чөмчүүк буллаҕына Дербигэ үһүрбүтэ онно иккис буолбута. Улахан бириискэ. Natural King Манчаарыга үһүрбүтэ, Талбан буллаҕына сайын правительство бирииһин кыайбыта. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.